Il y avait un chat noir. Il s'appelait Pierre. Pierre était très gentil. Il avait beaucoup d'amis. L'ami favori de Pierre était un chien. Le chien s'appelait Jacques. Jacques était brun et très gentil aussi. Jacques voulait aller à la maison de Pierre parce que demain était le 31 d'octobre. Jacques avait institué qu'il voulait faire dans une feu follet avec Pierre. Jacques et Pierre faisaient un feu follet. Ils se sont amusés. Le feu follet sembla très fantastique, disait Jacques. Oui, disait Pierre, nous étions artistiques. La mère de Pierre aime le feu follet aussi. Dans Halloween nuit, Jacques et Pierre sont allés trick-or-treating. Ils ont reçu beaucoup de bonbons. Ils sont allés au cimetière, donc ils pourraient manger des bonbons. Mais il y avait un problème. Il y a une momie, un monstre et un fantôme au cimetière. Rah! Le monstre a crié. Jacques et Pierre étaient très peurs. Que voulez-vous? Disaient les momies. Nous voulions manger notre bonbon, Pierre a dit. Soudain, la momie, le monstre et le fantôme ont disparu. Jacques et Pierre ont quitté le cimetière vite. Ils ne voulaient voir la momie, le monstre ou le fantôme plus. Nous devrions manger notre bonbon chez moi, disait Pierre. C'est une bonne idée, disait Jacques. Ils ont décidé que Halloween était très effrayant.